Sütlaç nasıl yapılır? Önce gerekli malzemeler: pirinç, süt, şeker ve su. Pirinçleri tencereye al, suyla birlikte yumuşayana kadar haşla. Üzerine sütü ekle ve karıştır. Kısık ateşte dibi tutmasın diye sürekli karıştırarak pişir. Kıvam almaya başlayınca şekeri ekle. Biraz daha kaynasın, iyice yoğunlaşsın. Hazır olan sütlacı kaselere paylaştır. Üzerini tarçınla süsle ve işte nefis sütlaçlar hazır. Daha tatlı ve pratik tarifler için abone olmayı unutma. Afiyet olsun.